Sajeev, bonzour. Bonzour. Mersi d'et mon invite. Zordi nou pou koz Open Ride 2021. Lane al vit, hein? Lane, kouma pas inpe sa, lane inpe final, inpe difisil, mo krwar, pou Lane ti difisil, lane ti difisil parski, bon, mo fek perdi mama, ena bann lezot problem personel ki atase avek tou sa. Li rann li ase difisil, me se lavi, on fait avec. Donk, le 17, se la grande balade de bann riders, c'est-à-dire l'Open Ride. E linn ranvwaye enn premie fwa, kifer, hein, akoz Danilo? Exakteman, akoz Danilo, ti prevwar pou ena gro lapli sa zour la. E ena ti lapli, me mo panse nou bien fer, nou ranvway li. Kouma mo panse dimans osi pou ena lapli, esperon pa, esperon pa. Kouma se konport inpe la communauté de bann bikers? Pou linstan, mo pa pou kasiet ou, nou inpe perdi. Nou inpe perdi avek sa. Sorry, mo pa dan mo labitid pou kritik leminis, me set fwa si mo pou fer li. Avek sa minis ki vini la, lafason ki li pe fer lesoz, mo pa kone kisannla ki pe konsey li, me se pa dan lezavantaz de pli vilnerab la. Li pa bon ditou sa ki li pe fer. E li pe deles lakominote de biker, li pe deles le vilnerab, li pe panse kan ogmant enn ti lamann par isi, ti lamann par la, lesoz sanze, li pa sanz nanye. Me eski se sa ki explik inpe zot absans lor lames de biker ki Alain Jeannot, nou kamarad Alain Jeannot, inn fer a Non, malerezman, sa, lames set fwa si, inn koinsid ler pou ler avek lames de biker ki DMC organize. Nou ena de ou trwa biker ki inn al lames Alain. Mwa, mo pa'nn resi ale, malerezman. Mo pa'nn resi ale, mo bizin al lames de biker parski mo prezidan, mo bizin laba. Donk, se sa ki explik mo labsans. Me Alain pena nanye pou fer avek minis, se enn ONG indepandan ki milit depi dezane. Li pena nanye pou fer avek sa. Donk, kouma sa pou pase a la Cité Trianon, apartir, mo krwar, 8 er, 8 er le 17? Bon, se enn rektifikasion, se a Bagatelle. Bagatelle, mintnan. Dapre latradision, Bagatelle, parski nou ena lavantaz, nou ena feeling e plis de lespas. Parey kouma tou lezane, meeting, koze, roul ansam, dezene, pas an revi lane, e osi koz inpe, parski sitiasion obliz, lor road safety, danze ki ena, nou larout mari danzere. Se inkrwayab, se inkrwayab seki arive. Enn katastrof. Kan Sajeev dir mwa larout se enn danze, la mo pans inpe sa garson 25 an, sirman ki ou kone, ki mor a Pont Blanc. Se koumsa, se sa bann zar danze, oubien bann larout trouwe ki, misie, sirman ou kone ki ena dan Rose Hill? Non, nou konpran zafer, nou bizin konpran zafer. Fode pa nou kontign panse se sa ki koz problem, se enn amalgam de tou sa bann sitiasion ki pe lese la, ki pe kontigne depi dezane, dezane. Ki sa garson 25 an la, si le prosedir ti an plas pou fer li swiv enn kour, pou fer li konpran kouma roule, li ti kapav evit li. Li ti kapav evit laksidan la, petet, li ti kapav evit li lamor. Me se linaksion. Ou'nn fer enn moto-lekol, ou'nn fer li mal. Ou'nn bypass lakominote, be ala rezilta. Parski pa ti ou plan sa, ti nou plan sa. Ou'nn pran nou plan, ou'nn fer li ou, be ala rezilta. Me ena bann apel ki pe fer, pe dir, be, petet dan lezane a venir, bann zanfan ki anvi aprann mont motosiklet, otosiklet, bizin pas otomatikman par enn moto-lekol. Se seki Rose Hill Transport, atraver de Rose Hill Moto-Lekol, pe demande. Me sa, se dapre, alorizinn, kan ti fer le plan moto-lekol, li ti sipoze koumsa. Me kouma misie Daniel Raymond, lex-minis, minis aster la, SLO, pa'nn trouve tou sa letan la ki ti bizin fer? Li pa ankor vinn obligatwar depi ler, me kouma ou pe fer? Donk, pou obligatwarman, si enn zanfan anvi, li ena 16 an, li bizin pas par enn striktir de moto-lekol. Gete, li plis ki lozik la. Ou napa kapav aste enn motosiklet ou donn enn zanfan, ou met sa opsionel. ki zanfan la ena leswa pa al moto-lekol, ena leswa pa ale osi. It doesn't make sense. Ou aste enn moto, li bizin vinn natirel ki ou bizin aprann roul moto parey kouma aprann kondir. Ou pa kapav donn zanfan moto. Aster zanfan la deside, li, si li pa aprann, e ou la. Me, kouma ou pe dir, mo konn bien mo bann kamarad Hussein e tou, zot pe fer li lor enn terin, ena, pe fer, kouma dir, inpe tes ki pe fer. Mo krwar dan Barlen Moonsamy, ena plan kouma, ki sa tes la, me enn dimoun ki kondir loto. Kan mo trouve, li fer bann parkour, li on the road situation, li kapav ena enn bisiklet pe pas dan kwin li, kapav ena enn loto, kapav ena enn dimoun, enn motosiklet pe, li viv bann sitiasion ki enn biker lor enn terin dantrennman, li pena loto akote, li pena lisien ki pe pas devan li. Jean-Claude, mo pa kone si to rapel, souvan defwa mo ti pe dir, ena enn diferans ant roul enn moto ek oper enn moto. Kan loperasion, ou demar li, ou roul lor parking, sa ki pe fer lor parking. Sa se operasion. Roule la, ou pe koz enn lot zistwar la. Nou ankor pe fer ground course la. Ground course la, nou pe koz sa pou, nou pe get sa problem la. Imazine aster kan nou pa roule, nou pa fer. Me kan ou donn loto. Lesoz pa pe fer kouma se dwa, sorry, lesoz pa pe fer kouma se dwa. Donk, bizin fer enn formasion teorik e enn formasion pratik lor larout, parey kouma bann dimoun ki pe tir lisans loto, ou zot pe fer, zot pe pas zot bann tes a plizier nivo. Ou kone, lisans, ou pa kapav donn li dan parking. Sorry, ou pa kapav donn sa dan parking. Ou bizin donn li dan enn fason kot li fer so operasion, li fer so platform. Apre, lerla, li al swiv enn kour tou le wikenn, sipa enn semenn, enn fwa, avek bann moniter ki pou amenn li roule, parey kouma nou fer Langleter. Pran li, amenn li roule enn bon distans, fer enn larout ar li, montre li ki bann danze ki ena, ki bizin fer, ki pa bizin fer kan ou roule dan sitiasion reel. Ou pa kapav delivre enn lisans lor platform. Pe evok set sitiasion ki pou ena enn permi provizwar, setadir, ou gagn ou permi, ou fini pas tou bann tes, petet pou bann biker osi, me pandan sa 2 an la, pena drwa fer bann aksidan, pena drwa gagn kontravansion. Apre 2 an, li gagne, parski ou bizin kone bann zistwar. Ena enn tifi 17 an ki mor lor enn motosiklet ki pa ti ena drwa roule. E ena sa osi a pran an konsiderasion. Eski pou ou, le permi provizwar, li enn etap ki pou obliz dimoun la bien kondir, parski li met a risk so travay, tou dimoun la. Nou pa pe konprann zafer la. Nou pe miss le pwin le pli inportan. Ou pa pe form dimoun la kouma se dwa. Provizwar ou pa provizwar, li pa pou aprann roule li. Ou pe dir li pran prekosion, me li pa kone. Ou al mont, fer enn mason mont enn lakaz, me li pa konpran li, si li pa enn mason, li pa pou kapav mont zafer la. Li pou monte traver, traver, li pa bon. So, dimoun la, provizwar, pa provizwar, li napa konn roule. Kouma ou le li roul bien? Me eski bann lasosiasion, mo kone boukou lasosiasion bikers, zot pre pou vinn an ed? Definitivman, okontrer sa ti dan plan ki bann tim pran bann nouvo rekri, form zot, amenn zot roule, montre zot le prinsip, montre zot le reg a respekte. Apartir de la, wi, ou kapav dir li konn roule. Me kifer pa fer lakominote, sa bann tim ki involv lakominote, kifer pa fer zot partisipe, mo pa konpran. Donk, ou fer enn apel o gouvernman, on va dir le minis an partikilie, o gouvernman. Wi, o minis la, direkteman, kan li ti vinn Open Ride lane dernie, ti dir li, ou ti la. Ti dir li, sete, wi, de bel promes, wi, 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 apre, li ete fone. Sorry, zame mo pa ti koz minis, me minis la pe fane. Pa koumsa ki pe fer, e lasitiasion, li pe vinn de pli an pli pir, li pe vinn katastrofik. Nou res enn kout lor moto-lekol, setadir, ki le model, selon ou, ki aplikab, ki kapav marse e vit ki, alafin de zourne, mo krwar yer, ti ena enn garson tap avek enn bis dan Port Louis. La Gare du Nord. La Gare du Nord, wi. E moto-lekol, li bizin premierman involv moto. Ou pa kapav fer moto-lekol, ou involv bann dimoun ki asiz dan biro. Pa li sa. Platform, teori, dan lapratik. Met zot avek bann tim, rod bann moniter enn fwa par semenn, fer li dan baz rezional, amenn zot roule, form zot pandan sa 2 an ki ou pe dir la, omwin 6 mwa ladan, zot formasion. Me sa enn formasion pre avan ki zot al tir zot Non, non, apre, li gagn sa lisans provizwar la. Pandan sa letan ki, pa bizin 2 an, 6 mwa. 6 mwa, tou le semenn, enn fwa, li al fer enn kour. Enn kour sertifie par lapolis, par NTLA, par TMRSU, mo pa kone. Zot gete pa sa, zot sertifie sa, zot, parski zot ena telman fason pou fer li ki li nepli eskizab pou zot pa fer li. E li kapav sertifie par bann tim ki akredite osi. Ena bann tim ki anrezistre, avek plis, mwa, mo ena plis ki 30 an lexperyans. Eski gouvernman pa trouve li ler pou li anglob tou sa la, li fer moto-lekol kouma li se dwa? Eski bann formasion dan lakondwit de nwi ki pa parey kouma bann kondision ki ou ek mwa nou kone, dan lezour osi, bizin fer sa, bizin, si dizon ou ena 10 semenn kour, bizin ena enn de semenn ou roul aswar, parski ou bizin roul enn zour aswar. Gagn bann far, bann big far, bann far de lwin, bann trou ki pa trouve lor semin. Tou lasitiasion, tou lasitiasion ki nou fer fas lor larout, li bizin form parti de laformasion limem. Se bann koze ki ou pe koze ant zot aktielman la, bann, Wi, wi, bann bikers. Se bann zafer ki nou toultan koze sa. Se bann zafer ki nou toultan koze. E osi, moto-lekol, li konsern osi motosiklis. Li pa konsern zis moto la, li konsern motosiklis, an deor moto la, setadir kouma li abiy li, kouma li protez li, kouma so mindset, kouma li ete, tou sa la, li bizin prepare. Ou bizin enn bon elmet, enn bon jaket, enn bon bot, enn legan. Me si nou pa travay avek tou bann otorite konserne, tou bann lezot institision, parey kouma bann mikrofinans, SIM e ot, ki kapav ed zot pou aste enn elmet, enn jaket, enn legan, kan li pe aste motosiklet la, lor hire purchase, li kapav provide li de sa legan. Me tou sa la bizin vini. Donk, setadir, pou lakonpagni ki vann motosiklet, setadir li bizin donn enn panopli konple. We need the involvement of all the stakeholders. There's no way out of it. We need the involvement of all the stakeholders. Me ena osi bann izaze de larout osi. Parfwa zot travers inpe, kouma, se pa nou ki ale fer ledikasion de zot. Non, me parski souvan pe tonn, kan ekout radio, pe dir, bon, bann la pe fer lekours par isi. Kot nou gagn sa manier la? Eski nou ena enn problem de law enforcement? Wi, nou ena. Eski moto-lekol pou solv sa? Non. Kouma, kifer ale? Donn mwa sa pwin la. Kifer bann moto-lekol pa pou kapav ed law enforcement? Gete, moto-lekol, nou kapav roul kouma bien nou anvi. SMPOT sot devan nou. Ena risk aksidan. Aster la, eski nou kapav al dir pieton la, to bizin al lapolis? Non, sakenn bizin pran so responsabilite. Lapolis bizin pran pou li osi. Konbien fwa ou trouv enn dimoun pe dan polisie, lapolis pe get li? Inpe dan bann koutim morisien, dan lemers morisien, travers semin, ninport, wi, ninport kouma, ninport kot sa. Ninport kouma, ninport kot sa, devan trafik la, ou trouv sirkilasion bloke, ou trouv enn loto sorti, vinn aret lor kare zonn, trafik la pe derout li, pe derout li. Sa bizin sanze. Lereg bizin et respekte. Taler la, ou ti pe dir, eski pou enn personn ki ena enn 5 an, mwa, mo trouve petet ou si ou trouv li, ou nefay, ena bann dimoun pe roul gro masinn avek enn savat. Ou pe dir mwa gears. Sa osi bizin met dan latet bann, wi, ou kominote, bann bikers, si donn move lexanp. Non, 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 non. Non, nou bikers, tou dimoun biker la. Atann, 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 la, tou sa avek pa bizin la. La, tou sa avek pa bizin. Kot nou, kan to vinn roule, to vinn ar savat, to retourn lakaz. To vinn ar to bot, to legan, to jaket, elmet integral, minimum. Right? Si to pe kalkil savat, short, be to res kot twa. Parski li pa pe fer sans sa. Nou pe donn nou letan, nou pe anvi amenn enn kiltir nouvo, ou pe vinn avek short, savat. Me sa ou res kot ou. Sa pa pena nanye pou fer nou. Non, nou pe koz sa, me kan gete dan lanatir. Dimoun la bizin pran so responsabilite. Li pou bizin pran so responsabilite. Pa bliye aksidan ki ti ena lor semin 9, je crois que c'est dans le sud, kot motosiklet la ti tap avek lame kouran, sa bor li, ti al lame kouran, ti desikte boug la. Eski ti ena proper gear, ti pou evit li sa? Wi, ti pou evit li sa. Nou bizin kone ki nou le, at the end of the day. Parski nou pa kapav kontign roul avek savat e ot, e mem si nou ena enn bon formasion, to trouve enn pa san lot, mem si nou ena enn bon formasion, nou konpran moto, nou konpran tou, to pa protez twa, me kan to tonbe, to mor. Osi radikal ki... Wi, li kare, kare sa, matematik sa, de plis de fer kat. E fode pa, to trouve ki parfwa, ki bann zanfan, bon, zot get inpe GP, zot krwar, me zot kapav fer sa dan Moris osi. Me dan kote, pilot moto GP la, mo proteze, li tonbe a 300 kilomet, li deroute, li marse, li ale. Seki bann zanfan pa, bann zenn motosiklis pa kone. Nou pa donn zot sa kiltir la, sa respe de langin la, nou pena li. Parski pou zot, motosiklet aste dipin lor la. Li koumsa. Li enn mwayin transpor, setadir pwin A, pwin B, al lamer, apre retourne. Wi. Al lamer, frekante, apre retourne. Wi. Kouma fer pou sanz sa kiltir la? Mo krwar kot bann bikers, zot kontan zot masinn, zot masinn bien prop, bien, zot ena tou bann eleman de sekirite lor la. Mo dir twa enn zafer. Le sagrin, mwa, seki pe arive. Ti ena mwa, ti ena tou lezot, Vincent Quirin, e tou seki inn partisip dan la formasion, la realizasion de moto-lekol. Avek sa moto-lekol la, ti bizin vinn avek enn nouvo kiltir, enn nouvo mindset. Me lafason ki zot inn fer li, ti pe detrir tou. Lakiltir la pou res pouri toultan. Parski, a la baz mem, zot pa pe respekte nanye. Zot pa pe respekte nanye, zot pe dekrwar kone, esper pe tro esper. E kan ou gete, nanye pa pe fer. Me sa bizin sanze. E bizin koumans par la, lezotorite bizin donn lexanp. Dan ki sans? Dan ki sans? Ena aksidan trafik. Police rider inn blese. Ou pe tann enn boug pe roul enn gro 750. Ena lezot VIP zour la osi, pli gro ankor. San gear, san nanye, enn elmet ki pa akredite. Me ki lexanp ou pe done? Ki moto-lekol ou pe koze? Ou mem ou pa pe respekte nanye. Me sa mindset la pe sanze. Dimoun bizin konpran, moto se enn zafer pli serye ki loto. Parski loto, kouma Alain toultan dir li, ou ena karosri, ou protez ou, sa la nou pena. Me dimoun la, mo ena linpresion li pa pe realiz sa. Donk, savedir, si mo konpran bien bann dir de Sadio, savedir nou bizin koumans par lotorite, lerla li, from top to bottom, pa fer lamwatie, apre se bann lezot fer kouma zot anvi. Get la, nou devan enn sitiasion, nou fek peri sa deryer la, e inn mont bann kontravansion, tousala. Li dir ou, li pa kone komie, minis la, hein, li pa kone komie aksidan ena kot infrastriktir Eta Blame. Li pa kone. Li pe zis dir ou, motosiklis, sofer, bizin pran responsabilite, bizin sesi, bizin sela. Me se, mo apel sa enn lalwa kouto par lagorz. Ou pe dir mwa, ou pa gagn traka ou infrastriktir, ou pa gagn traka sesi, sela, ou gagn traka zis dimoun la so fot. Dimoun la ki fer fot partou. Ou ena bis stop ki met lor lalinn blan, ou semin kase, tirolienn lor kontour, tousala dimoun la inn gard ou. Kouma ou explik sa? Donk, si mo konpran bien, bizin enn solision global, setadir infrastriktir, formasion, law enforcement, kad legal osi. Kad legal osi, e bann izazer de larout osi. Tou bizin pran zot responsabilite, sakenn pe sove la. E la, sitiasion katastrofik, mo krwar to pe trouve sitiasion kouma ete lor larout, sitiasion katastrofik. Malgre ki pe met bann lamann 5000 roupi, fix penalty, tou sa. To kone kouma arive la? A ogmant lamann, to pou ogmant det dimoun. Li pe, sitiasion ekonomik aster la la, dimoun pena kas, to pe met enn, bizin lamann for. E la ki li fer? Ou pe ogmant stres, ou pe ogmant fristrasion. Get, depi komie tan mo pe dir sa? Premierman, dan bann vilaz, pou ki letan deryer, speed limit bizin bese. Bizin sot 60, li vinn 30 a 40. Lor semin nef, bann lane, li bizin vinn par rapor a vites. 40, 60, 80. Fast lane napa existe dan okenn par dan lemond sa. ena overtaking lane. Isi nou apel sa fast lane. Savedir dimoun la kan li roul vit, li pran laba li. Ou pa gagn drwa roul vit. Lot zafer ankor, get tou sa bann, to trouv enn, sorry pou dir la, enn gard pe roule, li, li gagn drwa telefone. Me li pe kre fristrasion. Ou pe mont kontravansion, ou pe dir dimoun la, ou pa gagn lakaz, pa sime kase, pa kase. Me ou kone kwa, ki pou arive, ou pou kre enn rebelion. Dimoun la, dan pas li, li pou respekte, li pou rebel. E se sa ki arive. Dimoun la pe degoute parski ou pa pe pran li kont. Ou pe penalize, ou pa pe pran li kont. Li pe pey deklarasion, li pe pey lasirans, li pe pey tou sa bann zafer la, li pe pey lesans ser, li pe pey tax, tou sa bann, me ou pa pran li kont, ou dir li, li bizin respekte ou, ou pa le respekte ou. Donk, lefet ki nou ogmant bann fixed penalty, mo krwar, si pa met zile leswar, mintnan, li vinn preske sink fwa lepri mintnan. Li ti 500 roupi o depar, li ariv 5000 roupi. Eski li deterrent sa? Eski li anpes aksidan sa? Zile la, wi, mo panse, wi, li ti bien kontan. Mwa, si met plis, mo bien kontan. Me lezot, non. Lezot, non. Explik mwa, dan ki loptik li trouve se sa bann kontravansion ki fer aksidan. Savedir, si ou pran retrovizer, li enn koz aksidan? Ou koz li? Wi, wi, wi. Me retrovizer, get, enn fwa mo ti lor radio, enn dimoun telefone, li gagn problem ki kan loto roul deryer li aswar, sa avek li. Me tousala, sipoze fer dan formasion moto-lekol, kan enn loto pe roul deryer ou, epi avek li, ou koup zafer. Me zot pa kone. Tousala bizin vinn dan formasion. E kouma ou aste enn helmet, kouma ou met enn helmet, kouma ou met ou jaket, kouma ou met ou bot, tousala bizin explike. Nanye pa pe fer dan Misie Dwa. Donk, se sa bann formasion ti bizin pas dan bann klip video, fer, mo pa kone, par minister oubien bann lazans. Efektivman, ayla, sa zoli koze ke ti bizin servi bann miltimedia, Facebook, tou sa bann zafer. Exactement, communication channel pou ki veikil linformasion. Kot, ale, dimoun deza ena so lisans moto, li pa kapav oblize refer lisans. Me omwin li gagn linformasion. MBC bizin pran sa, bann chaîne online bizin pran sa avek bann dimoun ki fer bann video, bann stakeholder, bann team ki kapav fer bann video, zot met sa online. Sa nou kapav fer de noumem sa. Mo panse se enn mari bon lide. Mersi. Mo ti anvi, avan ki nou retourn inpe lor ride, parski mo pou poz ou lakestion kot pou ale, e ou interese par enn pos de konseye, si zame laport, Alan Gallou tap dan ou laport, dan mo basin? Mo pa ale ziska mo lame kase. Bon, ou kapav pa atase osi, ou kapav gagn pos kot ou kapav fer lesoz evolie pou otan lakominote de bike. Ou trouv sa, ou? Mo pa kone, mwa, mo pa kone, mo pa kone ki propozision pou ena lor latab, mwa. Mo pa kone ki pou lerol de SADIV, le minister de transpor. Ou trouv ou nome enn konseye avek lame large, ou kapav lib, ou trouv sa ou? Non, pa ditou. Ditou. Non, me si zame, on va dire, le gouvernman donn ou la enn pe de liberte, savedir ou kapav settle sertenn... Anou gete ki nou pou gagne an esanz, nou gete enn kou. Pa lo plan personel. Esanz, ki fer bizin, ale, lesanz, se enn saler. Non, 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 non. Esanz, mo le dir, ale, mo vini, mo dir ou, nou bizin trak. Eski ou pou donn mwa trak? Oubien ou fer mwa zis koze lor radio, ou pa demann nanye, mo marionet. Parski zistwar trak la, sa dat, mo pa konn komie lane mo swiv ou pou enn motorcycle track. Depi koze, depi enn bon letan. Bel wi. Mo krwar depi Anil Bachoo. Mo krwar depi Bachoo. Wi, de plis ki 10 an. Wi, preske. E mo pa, se mo pa interese. Mo pa interese pou vinn koze, apre pa fer nanye. Nou retourn inpe a Bagatelle, nou terminn sa interview la, SADIV. Alor, le konsep a lasite, mo ti trouv li bien, savedir ki, ti ena bann dimoun ti pe pase, ti pe al sipermarse, ti pe al pey zot bann bill, zot ti kapav tir foto. Me la, sa pa pou kapav fer sa, parski kan mo konn lakantite de motosiklet ki abitie ena lor la, eski le konsep d'enn expozision des plus belles motocyclettes, li touzour dan Wi, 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 dan le sein? Nou pe travay lor la avek Lasite Trianon. Nou pe travay lor la avek Lasite Trianon. Nou fer li inpe pli souvan. Me malerezman, kouma mo pe dir, Open Ride, nou pa pou kapav fer laba. So lespas limite, e osi nou ena bann verifikasion teknik ke nou bizin tou motosiklet devan nou. Parski Lasite Trianon, enn parti andan, enn parti lor parking. Donk, ena bann seki anvi frode la, zot pou al lor enn parking andeor, kouma ou demare, zot fons dan ta. Sa nou pa kapav permet. Be, ou ena bann marsal sa. Ou ena bann marsal, ou kone kisannla ki dan lekours, kisannla ki pa. Li pou konplik nou sitiasion. Li pou konplik nou sitiasion. Non, me se ou ki organize. Si sa bann dimoun resi frode, se pa zot fer enn aksidan. Non, konpran zafer. Nou, nou bizin fer li dan enn fason kot risk limite. Nou, lexperyans dir nou ki nou bizin tou moto la divan nou, pou nou kone, kan nou pe demare, nou met tou an ran, kisannla ladan, kisannla ki pa ladan. Si nou ena enn parti moto ki vizib, enn parti moto ki pa vizib, li pou koz nou problem. Parski kan nou demare, nou pa kone kisannla ladan, kisannla pa ladan. Se pourkwa nou bizin enn lespas pli larz. Me nou travay toultan avek lastriktir, nou expozision e ot. Be wi, ena lalis, me kan ti fer lane dernier, 2020, apre Covid, mo trouv, mo krwar ou asistan lasosiasion pe not nimero motosiklet, pe paz par paz, pe ale. Ou kapav fer li osi lontan ki moto la vizib. Me sa ki met dan kwin la, kan ou demare, li vini. Ou tir li dan, ou tir li dan, li pa osi sinp. Non, ou kapav tir li lor prosin are. Dizon, si bann dimoun anvi touzour vini, kouma zot fer la? Zot kontakte ou par lapaz, vini gete, vini partisipe. Non, vini partisipe, vini gete, sa pou enn ta dimoun sa. Il y a des critères à respecter, 300 cc plus, safety gears, e roadworthy motorcycle. Se sa. Kan zot chek motosiklet la, kouma zot gete, zot kone si fren la bon, si sa. La? Non, mo bizin kone, mo moustas pe vinn blan, nou kone. Kouma nou get li, nou kone kafe. Non. A se pwin la, sa, se ke ou kapav dir, non, pa, Wi, pa. Nou dir plizier fwa, nou dir plizier moto nou anvoye. Nou deza pe roule kot enn boug pe mal konporte, nou koz enn kou, de kou, trwaziem kou, deor. Lev larou, sa, bann fer bann zafer spektak. Nou gagne, mo ena antet kikenn de bien presi, ki sak lane li frode, li vini ziska lan dernie, mo bizin vinn enn tigit pli sever. Pli sever, trape, mo bizin fout deor. Koumsa, sak lane, le parkour est gardé secret. Pour des raisons de sécurité. To pou gagn li, twa, non, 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 mo kone, parski bann dimoun ki pou swiv li, sirman dimans apremidi oubien lindi matin, pou kone kot zot. To kone, la dernie fwa ki fer nou depi 3 an, mo krwar nou aret kominik parkour, parski plizier fwa nou gagn trwa, kat loto ki swiv nou, ki rod fors dan leta. Parski zot konn parkour, zot konn itinerer. Donk, depi lerla, nou gard sa sekre. Nou gagn bann loto, bann kat-kat avek bann dimoun ki pe konsom lalkol, zot fons dan leta, bann 60 biker, ni pa Bann anti-biker, kwa, bann, non, zot pa kontan motosiklet. Non, ena bann dimoun ki pa kontan motosiklet, zot dir, wi, kouma dir, kontan motosiklet, zot donn enn kout volan, sa. Sa, mo trouve devan mwa. Sa, mo gagne, mo gagne. Me sa bann la, zot, mo pa kone zot kontan motosiklet, zot pa kontan motosiklet, se zis ki zot eksite, zot anvi adrenalinn la, zot fons dan leta. Se pourkwa nou aret divilge nou itinerer aster. Sadi, mersi boukou, ki mo kapav dir ou? Plezir. Bonn rout. Mersi, se Randevou dimans. Dimans. Si lapli pa tonbe.